15 April 2021. Ah. Yang besok tinggal beberapa jam lagi, beberapa menit lagi kita akan menyambut yang namanya bulan puasa. Bulan suci Ramadan. Ada penyanyi dangdut namanya si Elsa. Cakep. Si Elsanya basah langsung dilapin. Enak. Besok kan kita menjelang bulan puasa. Kalau kita punya salah berdua tolong dimangapin. Maafin. Bukan dimangapin. Itu bang cablok doang. Lebar. Jadi seperti biasa hari ini Cablak live streaming di channel YouTube Cablak Wadidaw. Cablak Wadidaw. Udah nih. Ada nih. Jadi kita ketemu di acara yang namanya yang tidak ada di radio-radio lain atau di channel-channel lain. Ya. Yang cuman ada di acaranya Cablak Wadidaw yang disebut namanya Kocak Komentar. Cablak. Cablak disebutnya Kocak. Ah. Yuk, sekarang kocak komentar cablak. Jadi komentar cablak nih abang nonen cangcinya babe semuanya. Ye, kalau teman-teman dari jurnal kolong, bang, itu siapa bang di sebelah abang? Ini adalah di sebelah saya Sultan Rawageni Citayam. Coba itu. Ya, Julfikri Akbar, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Kita ketemu kocak ini adalah komentar-komentar atau pertanyaan-pertanyaan yang harus kita jawab. Iya. Anda bertanya, saya yang baca, situ yang jawab. Siap. Oke? Oke. Apakah engkau sudah siap? Siap. Kocak, komentar, cablak. Gila. Kita baca di sebelah sana ada yang namanya laptop. Apaan? Ini yang kayak komputer, Laptop. laptop. Berarti di sini juga ada WhatsApp WhatsApp yang udah masuk di sini, ya. Ah, Silakan baca yang pertama dari siapakah kocaknya? Dari mana ya? Ya dari rumah, masa dari sini? Ya ini dari sini baca. Pakai tanya dari mana lagi lu? Orang danta banget, orang kolu lu. Ini pantun. Pantun, baca pantun gak apa? Oh, pantun ini biasa itu mah. Itu biasa. Nah, itu biasa itu mah. Pantun dari siapa? Boleh, mantun juga boleh. Eh, Dari siapa itu? Orang mana? Lu berani baca dari Ridwan di Waru Jaya Parung. Iwansah. Ya, baca, baca pantunnya. Mana ini pantunnya? Bujuk busak itu. Ke Cilandak beli buah alkesa, jangan lupa beli keju. Sama melon, Bang Ya. Cablak besok udah mulai puasa. Udah beli baju lebaran apa belum? Ah, norak. Lu puasa belum apa belum udah mikirin baju. Baik. Boro-boro mikirin baju. Buat bandangnya belum tentu ketemu gara-gara Orang corona. mah puasa dulu pentingin. Iya, itu buat MGM Bosco. Iya. Iya, ada yang mau nanya? Ya. Koplak. Kok koplak? Koplak sih. Kocak. Kocak. Nah, oke, kita itu. Dan dari siapa? Assalamualaikum Bang, cablak yang paling gacor. Emang gua burung, Mau emang gua burung pentet gacor. Mau tanya Bang, Nanya apa? kenapa kalau habis madang siang dan minum kopi kenapa masih ngantuk ya? Lu nanya pelan-pelan dong. Lu bacanya kayak orang menagih utang sih lu. Buru-buru baik. Mau tanya dong, kenapa kalau habis madang, Hah? nih, kenapa kalau habis madang siang Hah? dan minum kopi masih ngantuk juga? Masih ngantuk juga? Nah, itu kan kenapa kalau habis madang makan siang Hah? terus minum kopi tapi masih ngantuk juga. Kenapa, Bang? Karena lu balikin. Pagi mana kan dia lagi madang nih. Ya. Jadi jawabannya dari buat siapa tuh? Dari siapa tuh? Ari Ahmad Abbas. Ari Ahmad Abbas. Kenapa kalau habis makan siang terus ngopi tapi mata masih ngantuk? Masih ngantuk. Jadi gampang, biar lu nggak ngantuk. Jadi madang nasinya sepiring, Ya. itu kopi tumpahkan ke piring, dikuah sama kopi nasinya. Insya Allah lu ya. Insya Allah nggak apa? Ya insya Allah perut lu mules. Jadi itu. Oke, ini juga di sini ada nih, ya. Wahyu Kibo Kai Kui Beta Betawi. Bang, kapan syuting koplak lagi? Belum ada, Pugu. Bang, kapan gantengnya jadi jurnal kolong? Kata jurnal kolong, Bang, kapan ganteng lagi? Kapan ganteng Lagi. lagi? Nanti gue tanya dulu sama si Lagi. Kira-kira si Lagi bakal ganteng agak? Oke. Terus ada siapa lagi, Den? Dari Okem Jamsit. Okem, bukan preman nih, bukan Okem Bukan. preman nih. Apa kata dia? Assalamualaikum Bang, Cablak. Pelan-pelan dong. Orang Cipadu. Assalamualaikum Bang Cablak, orang Cipadu gitu. Oh gitu. Ya. Kan beda adatnya. Oh iya beda. Beda. Iya. Saya mau nanya Bang, Silakan. kocak. Komentar Cablak. Kalau mantan yang saya rada-rada orang kolu katanya. Apa? Orang kolu. Orang kolu berarti orang jelas. Ya. Kagak jelas. Pertanyaannya nih, Apa? Kenapa isit bisa bunting, Bang? Kenapa? Isit itu isit yang buat di bibir apa gimana? Enggak, bini kayak ini. Istri kali maksudnya, cuman RI-nya ketemu kali. Ya, bisa jadi. Ya, ini kalau isit kan gini, isit nih, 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 nih. Apaan? Kalau bahasa kerennya gusi. Gusi. Ya, kenapa istri bisa bunting? Kenapa bini itu bisa bunting? Karena dia dulunya suka dekat tukang ban. Kok tukang ban? Ya, bini kan kalau sering dekat tukang ban pasti bunting. Oh, dipompa. Di kompa. Berarti itu yang nanya dia tukang Tukang ban. Iya. Oke. Ya, namanya kocak komentar cablak ya. Pokoknya buat abang nonton cangcingnya babe hari ini yang lagi pada puyeng dengerin kita, insya Allah ya. Gila. PA. Dari Yadi Pembayun. Yadi Pembayun, Bang. Kenapa ya kebanyakan orang kalau lagi buang air kok pengennya sambil apa nih? Sambil ngerokok. Ngerokok. Kenapa orang ini? Kenapa orang kalau mau buang air Hah? enaknya sambil ngerokok? Ini dari Yadi nih. Pertanyaannya, kenapa orang kalau buang air enaknya sambil ngerokok? Kenapa tuh? Kenapa? Kamu udah kebiasaan, bukan ya? Bukan. Karena dia buang air. Ya, emang buang air kan Iya, dia. Coba kalau dia buang tokai. Jadi kalau buang air pasti bawaannya pengen Rokok. ngerokok. Kalau buang tokai, ini bawaannya pengen makan. Ya, namanya juga kocak komentar cablak. Kalau lu nggak puas sama jawaban gua sumpahin lu ganteng seumur hidup. Ini ada lagi dia nih ya. Nah, Bang Cablak dari Abril Kamil. Bang, Cablak, saya mau nanya kenapa gigi yang ompong oh apa beda apa nih? Kenapa gigi ada yang ompong, ada yang tonggal? Sebenarnya ini bukan pertanyaan ini. Bukan pertanyaan. Apaan? Menghina. Emang apa? Gigi ada yang ompong, Tonggal. ada yang Tonggar. Kok Tonggar. gigi lagi sih? Kok gigi lah? Dia, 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 dia. Ini dia nih, kita tanya sama pakar dokter Pakar gigi. dokter Kita gigi. bakal tanya sama pakar dokter gigi. Ini ada di sini dong, di sini, di sini, di sini. Biar kelihatan. Ada Abril Kamil. Kenapa ada gigi ompong, ada gigi tonggar? Jawabannya apa? Karena dia punya isit. Salah. Salah, kenapa? Itu jawaban benar itu. Iya. Kenapa orang ada gigi tonggar sama gigi ompong? Ompong. Iya. Ya, kenapa gigi tonggar sama gigi ompong? Nah. Ayo, jawabannya apa? Ya itu. Kenapa orang ada giginya ngompong, ada yang tonggar? Ya. Ya. Dulu pada zaman dulu kala orang disebut tonggar itu sebenarnya bukan tonggar, Tonggos. Tonggos. Kenapa orang giginya ompong? Karena kalau tidur mangap, jadi pada masuk namanya semut, jadi gigi dimakan semut. Puas nggak sih jawaban dia ya? Mudah-mudahan puas. Mudah-mudahan puas. Oke, ada lagi. Ada Lambang Sugiman. Siang Bang Cablak, kocak. Komen Cablak, Bang. Cablak, kenapa kalau puasa kok haus? Ya. Salah. Bang, kenapa kalau puasa kok haus? Kalau puasa bukannya kok haus. Iya. Kalau puasa adalah ibadah. Masa puasa kok haus? Kalau puasa mah ibadah lah. Ada siapa? Lagi. Oh, di sana dong, WhatsApp dong. Kita buka telepon di 275 99 9. Nah itu ada Ari Adang Tangerang. Udah. Ah, ini kocak lu. Belum lah. Nah, itu apa tuh? Abo di Gelora Ciampea. Gelora. Apa katanya? Kenapa kalau abis pulang kerja Hah? 1 minggu kalau pulang pengennya meluk istri katanya, Bang? Ini mah lu gak pernah sekolah sih, Din. Itu dia. Lu bacanya begitu dia bisa sini. Salah bacanya. Iya, salah lu. Gimana? Bang, kenapa kalau habis pulang kerja seminggu, Nah. kalau pulang pengennya pengen meluk Istri. bini. Jadi disatuin, jangan Bang kalau gimana kalau habis pulang kerja Hah? 1 minggu jangan dipisahin. Iya. Kenapa kalau habis pulang kerja 1 minggu, kalau udah nyampe rumah pengennya meluk bini? Lah bagus meluk bini. Daripada lu meluk kebo. Kan jadi pagi mana? Emang kebo lu bini. Ya namanya juga kocak komentar cablak. Ayo sama lagi. Belum. Andi Taslima. Andi Taslima ngapa dia? Assalamualaikum, Bang. Ya. Waalaikumsalam. Ane mau nanya nih, Ya. kenapa orang ngepel jalannya mundur? Ini pertanyaan udah kemarin. Ini sama Kemarin. juga, Bang. Kenapa undur-undur jalan disebut undur-undur? Ya. Kenapa mancing nggak pernah maju? Nah, Kalau maju nyebur. ya. Kenapa orang ngepel mundur? Mundur. Kenapa? Kenapa orang ngepel itu mundur? Ini jawabannya sama seperti kenapa undur-undur disebut undur-undur. Nah, Karena mundur kan? Mundur. Kenapa orang ngepel jalannya mundur? Kan orang ngepel itu ngebersihin. Iya. Jadi dia nggak mau maju. Dia nggak bakal maju. Ya karena di depan ada orang berak. Masa yang ngepel di depan ada orang berak, ntar yang ada di mukanya diberakin ya. Ya namanya kocak komentar cablak. Lu kudu puas sama jawaban gua dari siapa tuh? Dari siapa tadi? Ah, ini. Yang tadi. Ah, Lu mah nggak disebutin si Abo Ciampea ya? Abo. Oh bukan, dari siapa lagi ya? Iya, buat tadi itu tadi atasnya atas. Atas no, atas. Itu. Nah, itu. Siapa tuh? Lah. Ini ada lagi nih. Ada Era Purnalasari, Bang. Mau nanya nih, ini hari panas banget ya. Berarti kalau ini hari panas banget, berarti lu kudu banyak-banyak ibadah. Nah, itu dia. Ya, kenapa panas? Karena besok mau puasa, lu jarang ibadah kali sama gua. Mau ya buat Era Purnasari, mudah-mudahan sehat. Ada Gali Permana. Bang, Gali sudah sampai nih di Benz Radio. Mana? Kira-kira lu bawa apaan, Gali? Kalau lu bawa apa-apa jangan ke Benz Radio, ya. Ngapa lagi? Ngupil? Mujuk. Emang ngapa gua ngupil? Ya, handphone saya. DP, oh iya handphone lu ya, ini kena upil. Ada Depi Hermawan Jatiluhur hadir. Jangan lupa yang di sini di channel YouTube Cablak di komen, like, subscribe ya. Sam. Assalamualaikum Bang, mau nanya kenapa sih kuda apa sih? Kenapa sih kudu kerja? Kenapa kita kudu kerja? Kalau kita jauh supaya menghasilkan duit itu udah biasa. Udah biasa. Kenapa kita kudu kerja? Karena Sam, lu hidup lu sering dikerjain orang. Ya, kalau pengen lu nggak kerja, mendingan lu penyakitnya kembang balik, dobol di situ, dobol di situ. Kagak kuat bangun berarti. Hah? Kagak kuat bangun. Ya, kalau lu cebok di situ, dobol di situ. Ya, oke selanjutnya kita buka telepon di 275 19 9. Ada siapa sih lo? Siapa itu yang nanya? Bang Supit. Supit. Kalau puasa mandi terus nggak? Apa sih? Gimana sih? Au. Bacanya salah mulu Lu baca lah. Kalau puasa mandi terus nggak sengaja kelihatan guyup gayung. Gayungnya. Hah? Ketelen gayung. Iya, Bang, saya mandi nih. Batal kagak? Kalau saya mandi gayungnya ketelen. Kagak batal. Kagak batal. Kagak batal, yang ada lu mati. Itu. Ya lagi mandi lu orang kerjaan gawe apa? Kurang kerjaan. Iya lah, gayung ditelen. Saking laparnya kali dia. Bukan saking lapar, saking begonya dia. Yes. Nah, ada lagi, baca lagi, baca Cis, dia kurang bisa Cis, baca Cis. Coba tadi baca Cis, baca Cis. Baca. Bang mau nanya, saya AR. Di... Nah, lagi nggak bisa juga. Enggak, ini MKCS apaan? Makasih. Oh, di Markas. Markas. Oh, kan? Nah, Markas. Mau nanya Kan, nih. kan kok makasih kan itu ARD. Masa di makasih gimana sih lu? Kagak doanta lu. Iya, apa tuh? Mau nanya nih, gacoran cablak apa kendok? Ah, ini bukan nanya nih. Bukan nanya. Iya. Buka gacoran cablak apa burung Lapar. Lapar. Yang jelas dua-duanya nggak ada yang gacor. Yang gacor itu adalah bola ayam. Kok bisa? Pantat Kok bisa? ayam. Coba pantat ayam. Lu angkat terus buntutnya. Hah? Pasti ngomong mulia, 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 mulia tuh. Makanya nggak berhenti berhenti. Ya namanya kayak kocak komentar cablak. Ada lagi? Siapa lagi? Ridwan salah ya dah. Ya itu yang lain dong. Ah, gimana sih lu? Kunci Sanusi Serpong. Apa dia katanya? Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Macan lapar katanya. Kumbang, macan kumbang ganti-ganti dah. Komen, like, subscribe. Dari Uci Sanusi, Apa tuh? buah pepaya, buah kedong. Oh, dia mau mantun. Ya gimana tuh maksudnya? Iya, buah pepaya, buah kedongdong. Terus? Buah kedongdong nyucinya ke Cikarang. Nah, Kalau udah kaya jangan sombong, Hah? sebab orang sombong dibenci toh apa? Benci. Orang. Ya iya, ya namanya orang, kalau sombong dibenci orang. Nggak mungkin dibenci sama setan, ya kan? Iya. Ya, makasih buat Bang Uci Sanusi. Selanjutnya ada siapa lagi? Ah, siapa lagi? Baca dong, coba lo. Ah, gimana sih lo? Nah, ini nih. Ada juga. Ya. Itu di bawah belum tuh. Oh, tadi juga ya? Heeh. Oh iya. Yang gue udah jenguk pengen ngetop ya bagaimana? Ayo, apa lagi? Di 275 9990. Oh iya, di situ dong, di situ. Ya. Mana nih? Ya, cariin dong. Lu kan yang lebih paham. Assalamualaikum, nah itu tuh. Nah. Langsung, Bang, cablak. Udah kemarin, udah. Yang masa bar warna hitam bukan warna coklat kan? Udah. Ya. Udah, terus apa lagi? Kita refresh. Apa? Ah, lu kagak bisa lu. Ribet banget tuh. Nah, inilah jadi halo. Nah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siang, Bang Cablak, Selamat siang, dengan siapa saya berbicara? Ali Topan. Bang Ali Topan. Gimana kabarnya? Baik, Bang Ali Topan. Ya, sehat juga, baik juga. Iya, baik udah pasti. Kalau nggak baik, Bang Topan nggak bakal telepon dong. Ya. Tapi sakit ini. Abang yang bener yang mana sih? Abang katanya baik kalau sakit. Ya yang bener begini dah. Yang penting Kantongnya sakit. Saya emang kantong abang bukan sakit, abang mau gablek duit. Ada pengangguran ini. Iya, pengangguran, pengangguran nggak apa-apa, pengangguran kudu sombong daripada yang mau punya duit sombong. Pengangguran kudu jadi sombong. Gimana sih? Nggak Ini abang mau ngapain? Lepon. Numpang lewat. Oke, numpang lewat. Oke. Iya. Assalamualaikum. Iya, berarti abang nggak denger radio ya, cuman pengen lepon doang. Dia nggak denger radio tuh keciri. Ya, kalau dia pasti dia tahu ini kan kocak komentar cablak acaranya. Kalau nggak mantun, ya kan? Iya. Nah, iya dong, makanya kudu argumentasi dalam situasi poligami kondisi la video. Nih ada nih, di fanpage kita juga ada video ini akan dihapus karena menyalahgunakan lagu. Lagu diputar. Makanya kalau pengen lagu ngetop, ini sebenarnya gua nggak tahu pekerjaan siapa nih ya. Lagu kan kita siarin di radio, di sosial media, di YouTube, ya kan jadi ngetop ya. Iya. Iya, ini mau dipakai di apa? Di klaim. Di blok. Ya di blok. Ada lagi tuh TikTok. Itu kalau main TikTok ya, gua kan kemarin bikin video-video lucu-lucuan. Masa di hacker apa? Di blok juga. Iya. Diblokir videonya. Lah, itu banyak banget yang perempuan-perempuan pada main TikTok pakai celana dalam doang banyak banget. Kagak di iniin. Iya, maaf. Itu terus ngomong-ngomong apa organ tubuh. Ya kan ngomong kok itu me itu banyak banget padahal kagak dihapus. Iya. Itu kenapa tuh? Kurang tahu juga saya. Iya, makanya kadang-kadang kita sekarang kadang-kadang kalau kita berpikir TikTok jadi rusak semua mua. Kita nggak punya TikTok jadi bingung. Kita punya TikTok juga jadi begitu. Gila, gue bikin video lucu kemarin kan ceritanya gue bikin video nih, video lucu masalah keluhan seorang suami, keluhan suami masalah Masalah ngutang mulu. Ngutang mulu. Iya, ya kan wajar keluhan seorang suami. Masa di blok? Lah, itu yang ngomongin apa yang laga apa kamu sukanya apa disebut pisan Titik titik titik. Tit, gitu kan depannya M, ujungnya oh, ya kan disebut pisan. Terus ngomong masalah apa mau nggak tit sama aku, terus dia jawab, "Aku mau asal berlima gede." Tuh itu Nggak diapa-apain ya? nggak diapa-apain. Emang kadang-kadang kita suka serba salah sih ya. Ini juga alhamdulillah kita dapat transferan dari Bapak Haji Darmanto. Bapak Haji Darmanto ini pimpinan dari Saung Group. Bapak Haji Darmanto, Mami Rini, sehat walafiat. Om, ini pagi mana Om? Ada duit apa dikit mah, ini kita lagi live saya di channel YouTube Cablak Wadidaw ya kali be ini buat munggahan. Si Denny Den, Ya. Bang Haji Darmanto ini Den. Bang Haji Darmanto, Bang Haji sehat walafiat ya, Om Haji Darmanto sama Mami Rini. Mudah-mudahan sehat kita menjelang bulan suci Ramadan. Amin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Iya, ada orang badannya ditato Cakep. pohon boni dilapin. Salam hormat buat Om Haji Darmanto sama Mami Rini. Saya punya salah tolong dimaafin. Amin ya robbal. Amin. Coba itu. Kita balik lagi di acara Kocak Komentar Cablak. bersama Cablak dan Denny. Denny apa lo? Denny Jai. Tuh kan, kan almarhum Bang Jai. Bukan. Nama saya Jai. Ah, lu mah kadang-kadang kalau Denny Denny di Wastara. Gue bilang kan udah bilang Dewi Rawa Geni, Denny Wastara. Iya. Susah itu bacanya. Iya, enggak enggak mukanya kayak sapu duk gitu. Denny Bidi Bistara. Nah, ada no, jawab nih, Hah? jawab bang, no, minta jawab no, minta jawab. Yang Denny mana? anduk aja gimana? Cari Denny itu dong. anduk. Denny anduk aja, Bang Cablak. Jangan, itu nyebut nama orang. Nama orang, Udah, ya. tetap kita kenal, emang almarhum terkenal. Oh, nggak boleh. Bang, Alpian Jangkung, kocak boleh cablak, Bang. Kenapa sendal diinjak bukannya dipakai? Ini udah pertanyaan kemarin, udah ada. Lama. Nah, terus ada juga GPTP Mat News. Oh, GTP Mata News. Mata Wah, apa salam kenal GTP Mata News. Apa kabar, Bang Cablak? Sukses selalu. Salam dari Pelabuhan Ratu Sukabumi. Salam hormat buat warga Pelabuhan Ratu Bumi. Sukabumi, GPTP Mata News ya, salam hormat, selamat menyambut bulan suci Ramadan. Amin. Baik, tapi kita kan kudu hormat sama orang Ini ini. dari Bang Seno Tar Ibanez. dulu ini, tar dulu, tar Oh, dulu itu, ini. belum Lu ada itu. anu bae lu. Ah, Lu ke dasar lusulan bae lu ah. Bang, saya mau pantun ya. Cacing cang cilung cincang colek, bambu petung bambu tali. Jangan dicium, jangan dicolek. Hidung Bang Cablak bau tai. Lu jangan begitu dong, Muhammad Bayu. Kan yang ada bukan Cablak doang, berdua sama si Denny. Iya. Ipan Badim. Bang, sebelah lu ganteng bener kentut. Iya. Oh, Ah, saya ganteng kentut. Bang Cablak. Bagus banget. Bang Cablak lagunya dangdut dikit lagi tenang. Ah, Bang Cablak lagi mampir dulu ke ATM. Oh, si Ono si Gali lagi mampir di ATM. Erik Maulana, ikan-ikan apa yang jalannya mundur? Ini tebak-tebakan, bukan Udang. pertanyaan. Udang. Iya, itu benar, ini kan ikan-ikan apa yang Oh, jalan ikan. mundur ya. Ikan-ikan apa yang jalan mundur? Ikan yang kena razia. Sekarang gue tanya, lu lagi di jalan nih, Ah. ya nggak punya SIM, Ah, bawa motor nggak pakai helm, Iya. ada razia, lu maju apa mundur? Mundur. Iya, berarti ikan-ikan apa ini yang mundur nanti kena razia. Bener ya? Ya benar. Bener ya. Oke, lanjut. Rata-rata mundur semua. Iya, lanjut. Dari Bang Seno Ibanez, Assalamualaikum, Bang Cablak. Oh, ya, Bang Seno Ibanez. Iya, Berarti dia pemain melodi. Melodi. Iya. Mau nanya, Bang, Ya. gimana caranya bikin kolak biji salak kok nggak empuk-empuk? Padahal saya ngambilin biji salaknya dari salak. Kenapa biji salak dikolek nggak empuk-empuk? Kenapa biji salak dikolek nggak empuk-empuk? Ah, Gara-gara corona. Kok gara-gara corona? Karena gara-gara corona itu biji salak nggak kemana-mana. Kalau keluar ditangkap Satpol PP. Jadi palanya dablek, palanya keras, malah jadi orang empuk-empuk. Tapi kalau coronanya hilang, itu biji salak akan empuk. Pasti empuk. Pasti empuk. Lu nggak bener, gue pecat lu. Ada lagi nggak? Wes, Itu banget tadi tuh. mana? Bos, jawab, Bang. Yang tadi. Oh iya. Seno Ibanez sehat walafiat. Itu yang udah. Apa? Suara apa sih itu? Oh, no. Oh, tetangga sebelah biasa sebelah. Tetangga sebelah lagi motong daging. Ini Apa tuh? Nanya lagi, Bang, kalau lagi Bang Cablak disikat. Enggak, gigi gua disikat, diapain? Dijilat. Berakit-rakit kita dulu, berenang kita ke tepian. Apa tuh? Bang, mau nanya, Bang. Boleh. Kalau laki kudu sunat kenapa, Bang? Kenapa laki-laki itu kudu sunat? Kan ada lima huruf. SUNAT. Dibacanya Sunat. S-nya sudah waktunya anunya dipotong. U-nya? Ujungnya dihilangin dikit. N? Nah, tapi diberi sama orang darah sama orang tuanya. Apalah artinya sebuah ujung? T. Tongtotin kalau ada yang nanya. Lagi, Artinya itu. kenapa laki-laki disunat? Ah. Jadi nanti, "Tong, udah sunat, Tong." "Udah, Bang, mana?" "Tuh." Nah, dikasih tahu ditongtotin. Oh. Oke? Iya. Terus ada siapa lagi? Aling Dharma. Apa dia? Tuh, dari Amsterdam. Belanda. Amsterdam ini. Buset, Aling Dharma dari Amsterdam. Ini cuma dari Amsterdam, Aling Dharma mah. Dari mana? Dari ini, dari Empang kecebur. Taplak diikat bawang. Apa sih? Dibawa Oh, ke ini. oh, Ini. ke kemarin membeli topi, taplak dikit bawa ke Semarang. Saya rame cablak, kalau yang deket cablak milik orang. Emang kemana-mana kok milik kunyuk kali, mirip kunyuk kali ya. Coba itu. Betul. Ada Able layar Pro Genset. Wah, Bang Able layar Pro Genset. Jangan lupa di komen, di like dan di Subscribe. subscribe ya. Ini ada Able Buang. Buang Andi Cablak, salam bertugas. Lagi pada ngumpul di bengkel Rintis Motor Pasir Putih. Sawangan. Sawangan. Ini si Ano, si Able layar Pro Genset. Ya. Lagi pada kumpul di bengkel Rintis Motor Pasir Putih. Ada Amar Hanipudin. "Bang, kenapa orang kena corona mati?" Bang, kenapa orang kena corona mati? Ya kalau udah ada ajalnya kali. Bukan. Bang, kenapa orang kena corona mati? Ya jelas mati dong. Karena corona membawa pedang. Gua pedang. Ya orang lewat ada corona nih. Kemana ada kasih corona lewat. Ah. Bawa pedang gue tebas, gue mati. Kagak nyambung ya jawabannya. Nah, Aduh pusing gue jawabnya karena gue juga lagi ini corona, lagi munggahan, gue nggak jawab. Oke, ada sama lagi banyak banget ini lagi pada dengerin kita. Andro Butut, pergi ke Tanah Abang balik ya kolab, pakai minyak wangi jangan di rambut. Lagi nonton abang live seorang sumur wangi, kok orang disebut-sebut. Ahai, dari Bang Andro Butut. Ya, sumur wangi nih banyak nih. Karena ada lagi. Ada lagi nih. Oke. Apri Sawangan. Apri Sawangan. Assalamualaikum Bang Cablak. Waalaikumsalam Apri. Mau nanya dah, Nanya dah. kenapa kalau malam jadi gelap? Ada lagi. Apa? Kenapa kalau malam jadi gelap? Karena gara-gara dulu ada Ibu R.A. Kartini bikin buku yang namanya Terbitlah Selang. Terus Apa sih? apa ya? Pokoknya itulah. Gua lupa. Kenapa kalau malam? Gelap. Sebenarnya malam nggak gelap, Terang juga. terang. Lu tau gak sebabnya apa? Apa dong? Gara-gara si Apri kulitnya hitam jadi gelap. Ada Andro Butut, ya sehat ya buat Bang Andro Butut di Sumurwangi Kayu Manis. Ada Jeffrey, apa kabar Jeffrey? Jeffrey Ida, apa nih? Senggol Bang Jablak mau nanya puasa jadi apa enggak? Ya jadi dong, senggol buat Komar, Mustafa, Jamal, Dayat, mantap. Wadidaw! Kuli semangat, makasih buat Erlangga Channel. Ada Haji Nusantara, Bang Cablak habis makan durian ya? Oh kamu tahu, pasti jamnya mulutnya buat ayam. Pasti. Apa tau? Apa bokir nih? Bang Cablak, Ya. kenapa matahari keluarnya siang doang? Bang Cablak kenapa? Matahari keluarnya siang doang. Karena kenapa matahari keluar siang doang? Ah. Karena kalau malam dia takut sama kuntilanak. Apa masalahnya sama kuntilanak? Lah, karena kuntilanak kadang nggak harus keluar siang-siang. Ada. Lah, kuntilanak apa lo? Laki. Ya itu kagak ada kuntilanak. Kenapa matahari keluar siang doang? Karena kalau malam takut sama kuntilanak. Itu dah. Ada Godel My Lighting. Godel, si Godel. Godel. Godel tukang lampu lighting buat apa Bang Andi Cablak selamat bertugas. Udah pada ngopi, ngopi, oi belum ini lagi ngejedok baik nih Bang. Godel My Lighting, alhamdulillah sehat. Galih nih Bang Cablak. Kata Bang Komeng di Benz Radio, ini Galih lagi ama naik mobil Pajero. Si Galih naik mobil Pajero, bodo amat dia naik mobil Pajero ge ya. Iya. Kalau dia bawa duit boleh kemana? Apa? Ya, coba itu. Ada habis di ini? Nah, ada lagi nih. Ada ya. Buat Abang Andi Cabak selamat bertugas, udah pada ngopi ini dari Bang Godel. Itu banyak yang Darwis. Darwis apa katanya? Mana? Oh, iya. Oh, nah, apa itu? Gua nanya ke Bang. Iya. Kalau Bentar, kan bulan puasa. Entar ya dikit lagi puasa. Ah, Ah. kalau nggak sengaja makan habis 2 piring batal. Apaan? Ya kalau batal enggak? Oh, 2 piring batal gak Bang? Ya kan dikit lagi puasa. Ah. Kalau habis makan. Kalau nggak sengaja. Nah. Kalau nggak sengaja makan habis 2 piring batal nggak? Ah. Nggak batal. Oh, nggak batal? Ya kenyang. Oh iya. Kan habis puasa. Ah. Habis ini Makan 2 piring. Ini puasa dikit Ah. lagi. Makan 2 piring. Ah. Ya bukannya batal. Kenyang. Kenyang Ini ya. orang 2 piring. Coba kalau cuma sesendok lapar. Oh iya. Apa tuh Darwis? Apa tuh Darwis? Udah tadi. Darwis tomat aja, kok nggak dijawab juga? Udah tadi tuh. Apaan? Udah tadi. Oh itu, iya Bang Darwis, begitu Bang Darwis, sehat walafiat Bang Darwis. Oke. Rian Squad. Rian Squad. Kalau mata kaki kelilipan kudu diapain Bang? Kalau mata kaki kelilipan kudu diapain? Kudu diborein tai ayam terus lu jilat. Bujuk. Itu kena tai ayam kan bagaimana? Kan mata kaki nih, nih Ah. mata kaki nih. Ambil tai ayam di jalanan gitu, tuh, gitu, lu borehin, terus dijilat. Oh, udah pernah ngerasain? Ya bener, itu kan nyuruh dia kan. Nyuruh dia. Halo. Oke, selanjutnya. Halo? Oh, nggak ada yang nelfon. Oke, siap. Ya udah kali gitu ya. Terima kasih buat semuanya. Kita dengerin lagu dulu ya. Kita dengerin lagu, kira-kira lagu apa ya? Yang bakal nggak kena copyright ya. Kadang-kadang pada kena copyright gue lagu. Suka segen gua. Iya. Itu kayaknya lagu baru kayaknya. Lagu baru yang Pak yang kena. Ah. Lagu lama yang kagak mah, yang Lagu jarang. Lagu baru kayak itu. Ya, lagu baru itu mah. Aduh deh. Pokoknya semuanya sehat walafiat ya. Biar pada berkah. Itu yang utama ya. Iya. Ya kan? Ah. Ha, terima kasih yang udah nonton channel YouTube Cablak Wadidaw. Ya, mohon maaf ini cuma sekedar hiburan. Ya, sekali lagi saya Cablak. Saya Denny. Sekarang kan tanggal 12. Besok kita sudah menjalankan ibadah puasa. Ya. Mohon maaf, Mohon maaf. apabila ada salah-salah kata bikin-bikin konten. Hmm. Intinya kami cuma menghibur, menghibur, menghibur. Tidak ada maksud tujuan untuk apapun. Iya. Tapi kami punya tujuan. Tujuan apa, Bang? Ya biar di subscribe, di Oh, komen, iya. di Nah, like. itu. Ada duitnya. Sampai sekarang duitnya masih cuman baru $3. Udah, ya. Pokoknya don't forget me. 30 menit.